Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3 a tang 1 pan 8na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah eite bang phawksak hiam cih leh, na lamdangte, lim lamdangte in ah i nuntakna ah thupi mah hi. Ahi zongin ah tuate sangin ah a thupi zaw in ah suahthakna ahi hi. Suahkikna ahi hi. Kikhelna ahi hi, cih thu tuni in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Nicodemus a kici Pharisee-te khat Topa kiangah hong pai hi. Sia aw, nangmah in ah Pasian kiang pan hong pai na hih lam kong thei hi. Bang hang hiam cih leh nang in ah hih bangin ah na lamdangte, na lianpite bawl na hih manin ah, hih bang na lianpite, na lamdangte na bawl theihna in ah Pasian in ah ompih man ahi hi. Pasian in ompih kei leh hih bangin ah na bawl thei kei ding hi, ci-in ah Pharisee-te khat ahi Nicodemus in ah Topa kiangah hong pai hi. Tuni in ah hih Nicodemus a kici pa in ah kua ahi hiam cih i et tak ciangin, amah in ah Pharisee-te ahi hi. Jew mite biakna lamah a makai khat ahi hi. Amaute in ah Lai Siangthote, thukhunte a neng a tawng in ah a nuntakpihte ahi uh hi. Tua bangin ah thukhunte zuih ding, nuntakpih ding, hilh dingin ah amaute in ah kiciamna a na neite ahi hi. Tua manin ah tuni in ah hih Pharisee pa ahi Nicodemus in ah amah i upna, amah i biakna thute, amah i thukhunte midangte tungah a hilhsawn ding pa ahi hi, a lamlak ding pa ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu kiangah amah in ah hong pai hi. Hong pai hun in ah nitak hun ahi hi. Amah in ah biakna makai ahih mah bangin, Judah mite makai khat ahih mah bangin, amah i hihna, amah i min, amah i vang a kisiat ding deih lo hi. Topa Jesu tawh a kimuhkhopna thu mite in ah theih leh a biakna nasepna a vang kiam mahmah ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah amah in ah Topa kiangah hong pai in ah Topa tawh kimuh theih nadingin ah hong hanciam hi. Tuni in ah Topa phat in ah Pasian kiang pan na hih lam ka thei hi, Pasian in ah nang ompih hi cih ka thei hi, ci-in ah hong gen hi. Ahi zongin Topa in ah hih na theihna, hih nong thukimpihna bek tawh kicing lo hi. Tunglam panin ah suahkikna na neih ding kisam lai hi. Tunglam panin ah suahkikna na neih leh bek Pasian gam na mu thei ding hi, ci-in ah Topa in ah na dawng kik hi. Tua ciangin ah Nicodemus in ah bang gen hiam, a khang hamsa khat bangci bangin ah suak kik thei ding ahi hiam, a nu gil sungah bangci lut kik in ah bangci suak kik thei ding ahi hiam, ci-in ah dawng kik hi. Tua munah Topa Jesu in ah a dawn kikna ah tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lo peuhmah Pasian gam sungah lut thei lo ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua in ah kikhelna ahi hi. Theihna ciang bek, telna ciang bek, sanna ciang bek tawh eite in ah Pasian gam sungah lut thei lo ding hi. Kikhelna, nuntakpihna, suahthakna, kilamthakna bek tawh eite in ah vantung gam i lut thei ding hi. I lungsim kikhel ding, i gamtatna kikhel ding, i tatziate kikhel ding. Tua ciang bekin Pasian gam i hoihna phatnate i mu thei pan ding hi, cih tuni in ah Topa in ah eite teltakin ah hong gen hi. Tua manin ah tui in ah bang lim pua hiam, siangthona, siansuahna lim ahi hi. Topa Jesu in ah i nuntakna sungah hong om tak ciangin, Topa i itna eite in ah i theih tak ciangin, Topa i nuntakna sungah, i lungtang sungah i omsak tawntung tak ciangin, a beisa i bawl mawhnate mawhmaina i ngah ding hi. phiatsiangna, siansuahna i ngah ding hi cih hong phawksak hi. Tua bek tham lo inah Kha Siangtho inah bang limpua ahi hiam? Vangliatna limpua ahi hi. Eite inah i bawlsa mawhnate maisakna, phiatsiangna, siansuahnate bek a ngah i hi kei hi. Tua Kha Siangtho vangliatna inah eite tua bang gamtatna sungah i kidiah kik loh nading inah eite hong huh hong panpih hi. A tawntung inah eite i siangtho zo kei ding hi. A tawntung inah eite i kisiansuah zo kei ding hi. Ahi zongin tua Kha Siangtho i vangliatna tawh eite inah, eite i thalangal tawh, eite i hanciamna tawh, eite i gamtatna tawh i hih zawh loh ding thute, i hih zawh loh ding sepkhiatnate tua Kha Siangtho i vangliatna inah hong gualzawhpih ding hi, cih thu tuni inah Topa inah hong gen ahi hi. Tua man inah tui le Kha Siangtho inah eite sawpsiangna bek lo inah thakhauhna hong guan hi. Eite i mawhnate, i khelhnate hong sawpsiangsak bek tham lo inah mailamah i nuntaknate ah zong gualzawhna, matutna i neih theih nading inah Topa inah eite hong panpih hi, cihna ahi hi. Tua man inah tuni inah Topa i thugen a za Nicodemus zong a simtham bek Topa nungzui hi nawn loin, Topa thu a thei bek hi nawn lo inah, Topa Jesu ading inah hangsan tak inah hong ding inah, Myrrh le Aloes paknamtuite pawng 100 bang a gik Topa luanggui nading inah amah inah hong zang ahi hi. Tua ahih man inah eite i nuntaknate sungah Topa thu a thei bek, a sang bek hi lo inah i nuntakna tawh a nuntakpihte i hih theih nading inah i nisim nuntaknate ah hanciam ni.